roedd gwneud lefel O yn y Gymraeg yn dipyn o gam i mi, oherwydd, wrth gwrs, do'n i ddim wedi derbyn unrhyw addysg ffurfiol yn y Gymraeg. Yn wir, tan o'n i'n rhyw 40, 15, sy'n ni'n deud bod yng Nghymraeg i yn fwy na lai'n hollol lafar. Hynny yw, doedd gen i fawr o syniad ynglyn â yr iaith lenyddol. O'n i'n gwybod digon i fedru darllen yr ymynydd o'n i'n canu enghraifft yn y capal, ond wrth gwrs roedd rheini wedi sgwennu mewn rhyw gywair oedd tu hwnt i'n Gymraeg i, hynny yw mewn rhyw iaith digon hen ffasiwn. Felly o'n i'n canu nhw heb dallt yn llawn be o'n i'n ei ganu. Ond dwi'n yn siŵr be oedd yr ysgogiad, nifer o ffactora, ond yn raddol bach nes i rhyw fath o, dwi'n i'n deffro teimlo, o'n isio dallt mwy am yr iaith yma o'n i'n ei siarad a medru sgwennu hi hefyd. Ac roedd hynny yn agoriad llygyd. Oedd i ddarganfod bod fi'n deud pethau mewn un ffordd, ond o'n i fod i sgwennu mewn ffordd pyn bach yn wahanol. Bod y Gymraeg yn gyffredinol yn iaith digon ffonetig. Ond dyna fo, eis i ati, mi nes i'r lefel O, a wedyn, fel dwi'n deud, oedd y teimladau yma yn croni yn fwy yna fi, a dyma fi'n teimlo, wel, sy'n ni'n licio, illa mynd i coleg yng Nghymru a astudio y Gymraeg a hanes Cymru. Wel, o'na broblem fach yma yna, wrth gwrs, achos os da chi'n mynd i wneud pwnc yn y brifysgol fel arfer, mae disgwyl bod gennych chi lefel A yn y pwnc yna i'ch cymwyso chi ar gyfer y peth. Felly, ar ôl gadael yr ysgol, mi gymys i flwyddyn i ffwrdd, gweithio mewn rhyw jobsys industrial temping o'n i'n alw, sef oedden ni'n symud dodrefn a wneud rhyw jobsys torchi llewis, doedd bobl yn y dinas Llundain ddim eisiau gwneud i hunain. A rei ohonyn nhw yn jobsys dros nos. Fes i'n gweithio am gyfnod fel night watchman yn y Barbican. So o'n i'n eistedd o'r desg a fawr ddim byd i wneud trwy'r nos. Ond o'n i'n medru adolygu ar gyfer fy arholiad lefel A. A mi nes i lwyddo i basio rwsut a fi nad di dysgu'n hun. A ymlaen y fi wedyn i'r coleg yng Nghaerdydd. A dyna, mae'n siŵr, y reswm yn y pen draw pam i mi symud yn ôl i Gymru. Dwi'n meddwl o'n i wedi penderfynu'r pwynt yna. Dyna o'n i am wneud. Ond nes i gwarfod yng Ngwraig tra ni yn y coleg yng Nghaerdydd. Nes i fwynhau bod byw am y tro cyntaf yn ôl yng Nghymru. A wedyn rhai blynyddoedd yn ddiweddarach. Mi brodon ni mynd i fyw i ddechrau yn Nimbach. A wedyn dod rhyw tynnu am 20 mlynedd yn ôl rwan i fyw yma yng Nghanarfon. Lle, y lle Cymreicia ar y blaned, mynd debyg erbyn hyn, lle mae'n agos i 90% yn siarad yr iaith. Mae'r rhan fwyaf o'r lleill yn ei deall hi. Wrth gwrs, mae'r patrwm yn wahanol iawn mewn wahanol ardaloedd o Gymru. Mae'n ardaloedd yng Nghymru lle mae rhwng 5 a 10% yn unig yn siarad yr iaith. A ydych chi'n anhybygol o glywed yr iaith ar y stryd. Blaw bod chi'n gwybod lle i fynd i chwilio amdano fo. Ydych chi ddim yn mynd i dod ar draws yr iaith yn ôl pob tebyg. A wedyn, nifer o lefydd rwla yn y canol, a wedyn yn y gorllewin ac yn y gogledd mae'r rhan fwyaf o'r cadarnleoedd i bod nhw un ag oll wedi effeithio i ryw radda gan y batrwm o fewnfudo sydd wedi bod yn eironig ar ryw lefel yn yr union cyfnod pen mae y Gymraeg wedi ennill mwy o statws a mwy o hawliau. Mae'r patrwm demograffig wedi newid. Ond dwi'n licio bod yn optimistig ynglyn â'r pethau yma. Mi welwyd newidiadau demograffig anferthol yn y De-ddwyrain, adag y chwyldro diwydiannol lle. A dyna'r llefydd lle erbyn hyn
mae'r rhan fwyaf o bobl sydd efo'r lefel uchaf o bobl sydd yn uniaethu fel Cymru. Wan ta, rhai yn siarad Cymraeg, llawer iawn ddim, ond maen nhw'n uniaethu fel Cymru, falle bod llawer iawn o'i hen deidiau nhw ddim yn dod o Gymru. Felly, mae modd, be mae'n dweud, thesis, antithesis, synthesis, mae modd i ni greu rhywbeth, mae modd i ni greu Cymru. Os dyn ni'n dymuno, fel ddudodd hanesydd Gwynalf Williams, Wales is an artifact that we make and remake in every generation if we want to. O, dwi'n sicr ymhlith y garfan sydd isio, a dwi'n teimlo ar y cyfan mae dyna ydy dymuniad y mwyafrif yn ogystal.